Assalamu alaikum. Ken asó onora? Alhamdulillah, Allah añáre bála raikké. So, ene yar class modde añára simple sentence kengori banai yián deháilam. To zitara video yián noya sar, itara yar age video gán sai laiba YouTube ottu. Ar Facebook o TikTok ot zitara añár video sar, itara faile YouTube ottu saiba. YouTube ottu óile ar bi save gori sai fariba, video save gori fariba. Ar añár channel ibá noya, onora ekka faile subscribe gori rakiba. Kiyólla muúntu ze hono video aile onora fúañti fúañti fai zaiban goi. So, ibár modde, so, añí ekkána dure gori farak raikké, zaga boro raikké. Zodiyo eddur farak no raké, eddur rakile, eddur rakile óiya. To, añára goto class or modde sailam de inno, gelde class ot. So, in saile, yar bade zitara saiye, itaralla iya, zitara no sai, itara yar agor video gán saile yo. To, saiyo noile. Ar yar age ki sailam? I play football. Añí football kélai. Ehón zodi añí football kélai, you work in the market, tui market ot ham goros. They learn English, itara English cíke. We drink water, añára faní hái. Ebar zodi añí hoi, añí football no kélai, tui bazarot ham no goros, añára faní no hái, na hoi hotá ziín hoi in. So, na hoi hotá ibálla onora ekka gom gori matát golaiba. Ibálla añára estemal gorí de DONOT. Do not. Ibáre zodi ei do not ibáre baiththá tho de DONT. Ibá dina, yián to hámaká than uggwá diya foribo, apostrophe than uggwá diya foribo. Or uggwá matá de do not, lamar uggwá don't. Or uggwá do not, do, do not, lamar uggwá don't, don't. Dunuwá mane dhilla, no buzá duwa. Kintu ere do not, don't mane forok ki ór na? E ibáre baiththát goijjí de añí. Kissú forok nai. No difference. Do not ibáre baiththát don't ho. Ki mate? Don't. Don't. Okay. Yá za football, añí zodi hoi, I play football, mane añí football kélai. Ebar zodi hoi, añí football no kélai. Ene óile I don't, hámaká than ibá diya foribo no? I don't play football. Añí football no kélai. So, yar modde don't zinna di, yar modde do not o di fariba. Hono somosya nai. Ze hono uggwá di fariba. I do not play football. Añí football no kélai. Ar noile I don't play football. Añí football no kélai. Dine dhilla. Dine yián estemal gori fariba. You can use both. Dine yián use gori fariba. Same, ibár you work in the market, tui bazarot ham goros. Añí zodi hoi tui bazarot ham no goros, en hoile just ki golaim? Don't. You don't work in the market, tui bazarot ham no goros. Ibá so, they learn English, itara English cíke. Añí zodi hoi itara English no cíke hoile, they don't learn English, they don't. Than ibá, hámaká than ibá diya foribo no? They don't learn English, itara English no cíke. We drink water, añára faní hái. Ebar zodi hoi añára faní no hái, en hoile we don't. We don't drink water. Añára faní no hái. So don't inor zagar modde do not golai fariba. We do not drink water. Añára faní no hái. They do not golai fariba. They do not learn English. Itara English no cíke. To en hoile ze hono ekkán ham gorí hoile e do not in no aibo. Ze hono ekkán ham no gorí, no hái, no kéli, no gúnzai, no hoi hotá hoile ibár modde do not noile don't ze hono uggwá buwai fariba. Hote ham yiánor age. Play, work, learn, drink inor age ibá gola foribo. Very simple. Buzile beci asan. En hoile in buzai felaile oi oibo, in golaile noi. Ar zodi hoi, so, añí mas hái. I eat fish. I eat fish, añí mas hái. Añí zodi hoi, añí mas no hái, I don't eat fish, añí mas no hái. I don't ibá zagar modde I do not di faribá. I do not eat fish, añí mas no hái. Añí zodi hoi, añí English likí, en hoilé I write English. I write English. Añí zodi hoi, añí English no likí, I don't write English. Don't, don't. Abar don't zagar modde do not faribá no. I do not write English. I don't write English, endilla same. Okay. Enele endilla gori torika ziín rules ziyán asé yián cíkai diyé onore. One yar fore e same rule ibá di, ibá apply gorí na aró hotá bana kucíc goríba. Okay. Enele añár buzot onora buzi faijjó. So for today, that's all. Thank you for watching my video. Okay. Bye bye.